Uagut mittarfittaarnissarput pillugu qinersinikuuvoq. Kinguneqarpallaanngilarlu aamma tamanna. Naalakkersuisut Kim Kielsenimit siulittaasuuffigineqartut ivertinneqarmatali ullut 141 qaangiussimalerput. Naalakkersuisuutitaqartut aatsaat taama nipaarluutigalutillu qineqqusaarutiminnik neriorsuilussinnarsimasut qinersisartut ilaat taama naliliipput. Peqqinnakilernissaq oqallisigisorujussuuriitigalugu. Taanertaam sipaarniarfigissappassaq eqqarsarnalaanngitsuunnginnami. Qanorooq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Naalakkersuisut aningaasaqarnikkut ingerlatsineq pillugu nalunaarutaat 2015-imoortoq ilorraap tungaanut alloriarneruvoq ajunngitsoq. Aningaasaqarnermut siunnersuisoqatigiit siulittaasuat Torben M. Andersen naliliivoq. Suliffeqarnermi ilanngaatissatut siunnersuut ajunngitsutut Torben M. Andersenip nalilerpaa. Assersuutigalugulu sulisinnaasoqarluaraluartoq suliffissat inuttalerneqarsimanngillat. Tamannalu inuit amerlanerusut sulilersinniarnerannut kajumilersitsiniarnermi ajornartorsiutaasoq. Aaqqissuusseqqittoqartariaqartorlu Torben M. Andersen isumaqarpoq. Hvis ikke man får gjort noget, så bliver det kun værre, når vi ser fremad. Iliuuseqartoqanngippat siunissaq ungasinnerusoq isigalugu aningaasaqarneq ajorseriartussaavoq. Tassami inuiaqatigiit utoqqalisartut ullutsinni amerlanerupput tamannalu eqqarsaatigisariaqarpoq. Tassami maanna pisariaqalerpoq aaqqissuusseqqinnerit tigussaasut naammassineqarnissaat. Taavalu qulequtarisatsinnut. Naalakkersuisut Kim Kielsenimit siulittaasuuffigineqartut ivertinneqarmatali ullut 141 qaangiussimalerput. Naalakkersuisuunermilu ullut 100 siulliit qaangiukkaluartut naalakkersuisuutitaqartut qisuariarsimannginnerat illuatungiliuttunit isorineqarpoq. Naalakkersuisut toqqissisimananngitsumik sammiveqanngitsumillu ingerlapput. Pituffimmi suliariumannittussarsiuussinermi eqqummaarissumik sulisoqarsimanngilaq. Qaffasissunik atorfilinnik marlunnik soraarsitsisoqareerpoq aammalu Folketingimi ilaasortaq peersinneqarpoq. Tamatumalu saniatigut peqqissutsimut isumaginninnermullu naalakkersuisoqarfiit kattunneqarlutik. Naalakkersuisuutitaqartut matoqqavallaartut tunuliaqutaminnullu attaveqanngippallaartut illuatungiliuttut isumaqarput. Naammagiliivoq. Isumaqarpunga sangajoraarnermi ingerlatsisimasut aammalu nalornissutut pissuseqartartut. Utaqqeqqusillutik aalajangiiniarnernik assigiinngitsunik. Qinersisartunummi makku qineqqusaarutaasimasut maanna naalakkersuisunit puigorneqareersimasut Inuit Ataqatigiinni gruppimi siulittaasoq isumaqarpoq. Qineqqusaarutit suulluunniit piviusunngortinniaraanni aningaasat inatsisitigut aningaasalerneqaqqaartussaapput. Taavalu massakkut aningaasanut inatsisissutut 2016 suliaqarnitsinni taakkua naalakkersuisooqatigiit isumaqatigiissutaanni annertunerusumik takusassaqanngilagut. Naalakkersuisut siulittaasuata atorfimmini suut suliassarinerlugit ilisimasariaqarai illuatungiliuttut isumaqarput. Tassami Folketingimi oqaaseqartartoq peqqutissaqanngitsumik naqqeeqquneqarsimavoq. Naalakkersuisut siulittaasuata nasaaqqani sorleq atussallugu aamma paatsiveeruttarai. Naalakkersuisooqatigiillu partiiqatiminnit tunuliaqutaqannginneri maluginiarneqarsimapput. Demokraatininngaanniit oqaatigineqarluni arlaat nuannarinngilaarlugulu soraarsiinnarneqartarsinnaanngitsut, tassani pisaat pisortat marluk soraarsitaasimaneri. Naalakkersuisut ulluni 100-ni siullerni ilisimatitsisarsimanngimmata arlallit apeqqutissaqartarsimaqaat. Soorlu paragraf 37 apeqquteqarpassuit pinngitsoorneqarsinnaagaluarput ersarissunik malinnaatitsillutik ammasumillu periuseqaraluarunik. Aammalu naalakkersuisut naalakkersuisuusimasunit siuliminnit pitsaanerungaarsorineqanngillat. Isumaqarpunga uanga matoqqanerusut paasititsineq saqqummiussaqarusunnerlu annertunerulernikuunngilaq. Naalakkersuisut qineqqusaarnerminni neriorsuutigisimasatik puigorsimagaat qinersisartut ilaat isumaqarput. Qinersisartut naliliisippavut angallanneq, peqqinnissaqarfik atuartitaanerlu pillugit. Angallannermut anguniakkat siulliullugit qinersisartut naliliisippagut. Qangarujussuarlu neriorsuutigisartaganinngaanniit nikingasaramik. Angallanneq immakkut ingerlanerusussaagaluarami maani ingattammik taakkua 212-ukasiit atilermata. Neriorsuutertut angallannerup tungaanut pitsanngorsaatissattut immaqa oqaasertik, qineqqusaartertik. Taava Qaqortumi mittarfissaq tassa uanga aamma tamanna pillugu qinersigama annerusumik taanna pillugu. Uagut mittarfittaarnissarput pillugu qinersinikuuvugut. Kinguneqarpallaanngilarlu aamma tamanna. Peqqinnissaqarfiup ilinniartitaanerullu sipaarniarfigineqarnerat aamma pakatsissutigineqarpoq. Peqqinnarilernissaq oqallisigisorujussuuriitigalugu. Taanertaa aamma sipaarniarfigissappassi eqqarsarnalaanngitsuunnginnami. Peqqinnissaqarfimmi tassami suliaq taama annertutigisoq. Taavalu inuit maannakkumiinnanngitsumik peqqinngitsut amerlatsikkiartortut. Uanga taanna akerlerivillugu akerlerivara. Taannartaa uanga assut immaqa qanorluunniit oqassallunga nalivara kipiluttunanngaarmat. Ullut tamangajaviisa qineqqusaarnerit nalaanni ingammik tusarparput atuarniaritsi, atuarniaritsi. Kisianni paarlattorluinnanni massakkut aamma sipaarniarfigilerpaat. Taannartaatut akuerisinnaagama atuaqqunniarlugillu sipaarniarfiginiarlugillu. Ja, taannartaa nuannarinnara. Peqqissutsimut Naalakkersuisoqarfik ilaqutariinnermullu naalakkersuisoqarfik tamarmik suliassaqaqimmata immikkut naalakkersuisoqarfeqartariaqaraluartut qinersisartut aamma isumaqarput. Uanga aamma taannartaavittuugut akuerisinnaanngilara. Isumaqarpunga suliaq pimoorullugu suliarisimaneq marloqiusanik suliffeqartariaqanngitsoq. Annertuallaaqigami akisussaaffik. Taava taamaasilluni immaqa immikkuullarissumik taanna naalakkersuisoqarneq pitsaaneruvoq. Taavalu isiginiagassat amerlaqimmata. Naalakkersuisut siulittaasuat Kim Kielsen ullumi pulaartiginiarsimagaluarparput. Partii Naleqqamili siulittaasoq Hans Enoksen tamassa. Naalakkersuisuutitaqartut matoqqavallaarneri ilissi aamma isornartorsiorparsi. Sutigut ammanerusariaqarami? Tassa isumaqarpunga qineqqusaarnermi anguniakkat pimoorullugit aammalu innuttaasunit qaninnerusumik minnerunngitsumillu aamma suleqatiginnikkumanermi oqariartuuteqarluni qineqqusaarnermi partiit tamarmik ataatsimut suleqatigissasut taanna takunngilarput massakkumut uggornartorujussuuvoq, taamaalilluni aamma Inatsisartuni pitsaasumik suleqatigisinnaagaluarnerput taanna annaajartuinnarparput. Uani aamma oqaatigineqarpoq partiini tunuliaqutat atorneqanngitsut. Qanoq atorluarneqarnerusinnaava? Tassa isumaqarpunga aamma partiimi tunuliaquttat taakku sunniuteqarsinnaanerat puigorneqarsimasoq, tassa Naalakkersuisut matoqqasorujussuupput. Taavalu tigussaasumik assersuuteqarsinnaavit? Assersuutigiinnarlugu tassa sipaarniutit massakkut ilungersunartorujussuit peqqinnissamut tunngasut, taavalu aalisarnermut, suliffissaqartitsiniarnermut allanullu akerlianillu soorlu aningaasaateqarnerusut soorlu takornariartaassuit 8 millioninik akikillisaaffiginiarneqarput. Sulisinnaajunnaarnersiutillit 40 millioninik sipaarniarfigineqarput. Utoqqaat 100 millioninik sipaarfigineqassapput. Peqqinnissaqarfimmut ilinniartitaanermut allanullu tunngasut sipaarfigineqartussanngorput, taanna ilungersunartorujussuuvoq. Kisiannimi nunarput aningaasameerpoq. Taamaaleertariaqarneq pisariaqannginnami? Aap, aningaasameerpugut, taamaakkaluartoq aamma aningaasarsiornissamut periarfissat mattussorpaat, ullut tamaasa uagut allagarsivagut aalisarnermut piniarnermut akuersissutinik piiaaffigineqaqattaartut, Naalakkersuisullu siulittaasuat oqalutaqattaarluni imarujussuaq aalisagarpassuit tunitsiviillu matoqqasut ammarneqassapput atorneqartariaqarput, taakkunaniimmata aningaasarpassuit, kisianni taamatut oqalunnerit timitaqanngillat, killip tungaanut ingerlavagut. Ilissi qanoq kivitseqataasinnaavusi, mivisi? Tassa misilittagaqarpugut soorunami ukiorpaalunni aamma politikkimi suleqataanitsinni tusaaneqarnerusuugutta qularnanngilaq aamma aporfiit ikioqatigiilluta piiarsinnaagaluarpugut, tassa itikkaatiinnavilluta aamma pineqarnerput soorunami akuerinngilarput aamma tupinnanngilaq naammagittarnerput killeqaleriartuinnarmat. Hans Enoksen, illit nammineq Naalakkersuisut siulittaasuunikuuvutit. Massakkut Naalakkersuisut qanoq pitsaanerusumik sulisinnaamik naatsukullammik? Tassa politikkikkut siunnerfiit taakku aallaavigineqartariaqarput imaanngitsoq atorfillit isumaat kisiat aallaavigalugit sulinerit ingerlanneqassasoq. Malunnartorujussuuvoq massakkut atorfillit naalakkersuisunngorsimasut, taanna ajorpoq, illuatungaanut sammisussaavoq. Hans Enoksen, qujanaq aggersinnaavit. Qujanaq. KANUKOKA-p siulersuisui aprilip 14-ianni inissitsiterput. Aallartitat immikkut marsimi ataatsimiinneranni Palle Jeremiassen siulittaasutut toqqarneqarpoq. Massakkulli aamma siulittaasup tullersortissaa toqqarneqaqqammerpoq. Tassalu Kommune Kujallermeersoq Ole Mølgaard Motzfeldt. Saniatigut siulittaasup tulliata aappaatut Kelly Berthelsen aamma Kommune Kujallermeersoq toqqarneqarluni. Siulersuisut ataatsimiinneranni KANUKOKA siunissami qanoq iluseqarluni ingerlariaqqissanersoq eqqartorneqarpoq. Siunnersuutit upernaap ingerlanerani isummerfigisassanngorlugit kommunalbestyrelsinut ingerlateqqinneqassapput. Kujataani saarulliit suffinerisa nalaani aalisarneqassanngitsut Pinngortitaleriffimmiit piumasaqaatigineqaraluartoq Kujataani aalisartut aprilip aallaqqaataaniit maajip 31-ata tungaanut immikkut ittumik akuerineqarlutik saarullinniarsinnaalerput. Nunap isuata eqqaani Tunullu kujasinnerusortaani Kujataani saarulleqarfeqarpoq. Kujataani suliffissaqartitsiniarnermut tunngatillugu taamak immikkut ittumik saarullittassiisoqassasoq Aalisarnermut Piniarnermut Nunalerinermullu Naalakkersuisoqarfimmiit oqaatigineqarpoq. Kujataanilu immikkut ittumik saarullinniartoqarnerani aalisariutit Kujataani suliffissuarnut tulaassuisut nakkutilliisulerlugit saarullinniassasut aamma oqaatigineqarpoq. Kujataani saarullittassat ukiumut 10.000 tonsiupput. Iivit, tunumiut oqaasiinullu saaginnariarta. Aarborgi tunumiut oqaasiinit kitaamiusuumut, danskisuumut, tuluttuumut, franskisuumullu nutserneqartoq ukiorpassuarni suliarineqareerluni ukiuni qanittuni saqqummertussanngorpoq. Suleqaterput Arnaq Nielsen aatsaat siullermik tunumiittoq tunumiusut ilanngutassiorpoq. Tappavani oqaatsit tunngavia iminnaappoq, kilaamiortarpoq nagguia. Iivi oqaasiat kilaamiorpattivagainnik paatsoorneqartartik aaqqitsileruttorpaat. Tusaaliut, tiisorpiut, puaq, puagut, kilaamiortarpoq kuanersaartuuli puat, taavalu puaana pua. Ilikkarusuttuugaluarluni. Iivi oqaasiat iisimaaliinngikkaanni ilaanni paatsuunganarsinnaalertik ilinniarnitsaanni piiarpitsaalertissaavoq. Aarborgi Iivi oqaasianniit kilaamiusuumut, qattunaaluumut, tuluttuumut, franskisuumullu nutserneqartoq ukiut pingasut qaangiuppata saqqummertinnissaa ilimanarpoq. Taava taanna aallartissimavoq 1900 oqartuaannarani 60 aallartilaarnerani, franskit taassuma professor Pierre Rorpi aallartissimavaa. Uani pilerparput franskii, franskii pilerparput. Taava taassuma aallartippaa. Taava pimooruttugu aallartissimavaa 1970 naalernerani. Aangarnavianngitsoortugu. Adolf Christiansenip franskit professori 1958-imi maava peqqaartoq Peeruppi tamatta Frankrigimiittoq 2004-mili suleraliilerpaa. Aarborgissaq franskit akilersorpaat. Nunarsuarmeeraliut oqaatsinik ilikkarusuttut saniatigut Iivit oqaasianni tammatsaaliinissaq aamma ilaalinneqarpoq. Taava iluaquliissaqarput oqaatsitta tammatsaaliineqarnissaat, soorlu tassa sunaartugu Iivit maani amerlanerpaami Iivi tusindit missaaniipput. Iivi oqaasiat alertugut nunarsuarmeeraliit eqqarsaaliassagaanni. Iminnaluarsinnaavara uangissiortugu. Oqaatsinik taakkuaninnga tallimanik oqaatsit 7000 missaat kalersinneqartariaqarsimapput. Oqaatsinitti soruliinnittut qilanaarsinnaapput. Tatta Aarborgi immikkuullarissuliivaa tatta definitioni eqqarsaatigalugu iminnaappoq nassuiaalilaqqissaartussaagami, nassuiaalit, assersuutit, taavali aamma nipisiineq. Qanoq nipeqarnersoq, qanoq nipeq eertanersoq, qanoq oqarnersuuvoq, erinaa qanoq nipitteertanersoq. Qattunaat qulaartarput, Nuppa, Helu, taava Boncio. Aalborgi siullermik 1980-ikkunni saqqummerneqarpoq, taannali iluarsaateqqillugu maanna tassa suliarineqarluni. Ataqqinartorsuup Dronning Margrethep aappaata ippassaq inuuimminut atatillugu eqqumiitsuliortunut naalagaaffimmi ilisimaneqarluartumik saqqarmiumik ataqqinartunik Dannebrog Orden Ridderkorsimik første gradimik taaneqartartumik saqqarmiuliivoq. Saqqarmiulerneqartut ilagaat eqqumiitsuliortoq Qaqortormiu Aka Høegh. Aka Høegh suliaminut atatillugu massakkut Sverigemiittoq Ridderkorsimik sølviusumik saqqarmioqareersoq maanna kuultiusumik saqqarmiulerneqarluni kalerrinneqarami upperisimanngikkaluarpaa. Eqqarsanngikkaluarpunga taamatut kisianni soorunami tulluuppunga taamatut tunineqarniarama ila ataqqinartorsuup taamatut tuniniarmanga tulluuppunga. Eqqarsanngikkaluarlunga taamatut nuannaajallaqaanga. Timmisartoq marsip qaammataani nakkartumi ajunaartut Tysklandimi pisortatigoortumik ullumi eqqaaniarneqarput. Timmisartoq Barcelonamiit Düsseldorfimukartilluni Frankrigip kujataani qeqqani Alpini nakkarpoq. Timmisartumi aquttup timmisartoq piaraluni nakkartippaa ilaasullu 150 tamarmik ajunaarlutik. Taakkunannga ilaasut affai tyskisut innuttaassuseqarlutik. Tysklandimi Kölnimi oqaluffimmi eqqaaniaasoqarpoq. Ilaatigut tyskit forbundskansleriat Angela Merkel peqataasoralugu. Oqaluffissuup silataani inuit isiginnaarussuakkut malinnaallutik eqqaaniaqataapput. Dem Anlass entsprechend gut. Uppertuunngikkaluarlunga eqqaaniaanermut peqataavunga, pisormi alianarluinnartuummat maani eqqaaniaqataavunga. Darum bin ich hier. Nunatsinni suli aputeqangaatsiaraluartoq Tuluit Nunaata kujasissuani kiassiorluartalereersimapput. Nunatsinni issi apussuarlu ikinngitsut qatsussimassuinnarsivaat, tuluilli maalaarutissaqarpallaanngillat. Ippassaani Tuluit Nunaata kujasinnerusortaani 25 tikillugit kiappoq, inuillu silaqqissiorlutik aneersuffattorsuullutik. Oh, I can't believe it. It's absolutely wonderful. Uppernaapporluunniit taama kiatsigimmat nuanneqaarli. Neriunniarta taamaaginnassasoq. Kiassiortunut usoruttoqassagaluarpat oqaatigiinnarsinnaavarput ullumi Londonimi 13-iinnarnik kiammat. Piviusulersaarummut Eskimo Divamik taaguuteqartumut saaginnariarta. Nunatsinni arnatut atisalersorluni isiginnaartitsisartoq nalunngineqarluartoq Nuka Bisgaard ukiut arlallit malinnaavigalugu filmiliaralugu piviusulersaarusiarineqaqqammerpoq. Har I noget at sige? Nej, typisk. 24-nik ukiullip Nuka Bisgaardip inuunera 2010-mi 2015 ilanngullugu assiliisumit ilitsersuisumillu malinnaavigineqarpoq. Den her film, den havde jo aldrig været det samme, hvis Nuka ikke havde haft det mod til. Una piviusulersaarut Nukap sapiissuseqarneratigut piviusunngorsinnaasimavoq, qununani inuunini allanut ammasumik saqqummiunneratigut piviusulersaarut ilusinippoq. Nuka Bisgaardip arnatut atisalersorluni nunatsinni illoqarfiit arlallit tikillugit isiginnaartitsiartorneri piviusulersaarummi malinnaavigineqarput. Inuttut ineriartornera aqqusaagaalu piviusulersaarusiarineqarlutik. Luke! Hvad? Who's the queen? You are! I am! Angutaalluni arnatut atisalersorluni isiginnaartitseriaaseq drag showimik taaguuteqartoq isiginnaartitsineruvoq. Nukali inuttut ineriartornermini paasisimavaa misigissutsikkut arnaalluni. Arnatullu kinaassuseqalerusulluni. Jeg ser ud, som jeg gør, og det er ligesom mig nu, og det er ikke en karakter. Tassa taamatut massakkut isikkoqarpunga, tassa uangaavunga massakkut. Isiginnaartitsinerunngilaq, Allanngoruloorsimanera inuit sungiukkuminaasimavaat assullu uannut artoornarsimavoq. Piviusulersaarutillu sananeqarneraniit massakkumut aamma inuttut ineriartungaatsiarsimavoq. Inuttulli kinaassutsini inuuninilu inuit isumaat aallaavigalugit aqunneqarusunngilaq. Piviusulersaarummi ilaatigut Tunumi isiginnaartitsiartornera angummillu inuusuttumik naapitsinera malinnaavigineqarpoq. Kan du spørge ham deroppe, om han ikke kommer i aften? Den scene med ham fra Tasiilaq, som er ren kærlighedsscene. Tasiilamiit angummik naapitsinernut immiussat tassaapput asanninnermut tunngasut. Uanga misigissutsikka anninniarnissaat ajornakusoortittarpara. Kisianni taakkunani immiussat uannut pingaaruteqarluinnarput. Piviusulersaarummili ilaqutaat qanimut aamma ilaapput. Ilaatigut Nukap pingaartitaa tassalu ataatani. En af de her scener her, så havde jeg en samtale med min far. Iluamik oqaluuserisimanngitsagut tassani oqaluuseraarput. Uanga inuttut ataatannullu attaveqarnera annertuumik iserfigineqarput. Uatsinnut asanninnerput, kisiannili aamma uannut akuersaarnera akuerinninneralu. Du er bare god. Bliv ved med det. Filmi Eskimo Diva Islandimi Nordic Film Festivalimi 2015-imi aamma takutinneqassaaq. Sapaatip akunnerannitta naanerani Qanorooq kingulleq tamaanga killeqarpoq. Tassuugu silamik ilimasaaruteqareerpat tallimanngorneq unnuk Batman aallakaatinneqassaaq, isiginnaarluarisi.